Sala uke penyoferi what's a pezapisa, mu tezapete kokiri, Rüvuokhrielie, tezapie what's a wate. Sala jisu zanunu, kujapete kutu predio. Tigiri, tiu, gizeri, mu gizerkrori. Tiu uke penyofer, upuobu, zayetseketula, temieme peteri, Jisu Christae, Niepu zoze pra predio. Disoza, Keviyieü, Kesapo, Ngulaledi, Ukobu, Lavordi, Ukepenufe, Rüsuo di, Lerbagile pete, Kola, Kepenufe, Tejeseya, Mu Nievor Kelego, Petezegele, Sepesisa, Jedo, Ugo, Kerüsuo, Ugo missionary, Patsonunu, Ugo missionary go Pirba, Ugo Tiche Moto Tsili di, Lavordi Ugo ze, Keperkokebella, Uke Nise, Ugo Pesisia, Kehu, Ulacha, Mu Umatoko, La Chabag Zimidi, Ugo Sokwa, Tsila Lidi Chido, Lavordi Ugo, Kerüsuo Ugo Zeba, Ugo La Uniwe, Zesedi, Pesisa. Chido, Kerüsuo, Bazhakese Kephrü, Enoli, Keneimenuo, Khruomo. Tsali, Krüta, Kechakechü, and no Neituoselie, Liezietsu. Ugo Kesiezie, Sedenu, Tsali Ku, Kribodi, Hisoru, Tsalido, Putibe, Krüta Nietzsche. Jisu kepenyo
Jie Buti Hawabie, Ketholese Kephrü Mu Kecha Di Sesa Ketiogo Tsudio, Ketholese Keviyieü Liezietsu, Dr. Juni Kire, Kesaunu Persecutio, and Noli Yirmiyan Arthur Yhome. Punye Puti Sewaro, Kechakechü, Engineer Rüvuokhrielie, Kesiezie, Dikon, Ugobu Kesiezie, Puti Selido. Today, scripture reading is taken from Isaiah 9, verses 2 to 7. Isaiah 9, verses 2 to 7. The people who walk in darkness will see a great light. For those who live in a land of deep darkness, a light will shine. You will enlarge the nation of Israel, and its people will rejoice. They will rejoice before you as people rejoice at the harvest, and like warriors dividing the plunder. For you will break the yoke of their slavery and lift the heavy burden from their shoulders. You will break the oppressor's rod, just as you did when you destroyed the army of Midian. The boots of the warrior and the uniforms blood-stained by war will all be burned. They will be fuel for the fire. For a child is born to us, a son is given to us. The government will rest on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. His government and its peace will never end. He will rule with fairness and justice from the throne of his ancestor David for all eternity. The passionate commitment of the Lord of Heaven's armies will make this happen. May the Lord bless us through the reading of his holy word. Today's scripture on forgiveness is taken from the book of Mark chapter 11, verses 25. Siro nyeko kehuki pore chatuodi shethakelieki nyeko teme homiegi maho baliro vasu tsavaliche. Siliro tigi kebanyeko pori nyeko kejoko vasu nyeko tsu zotyo. May the Lord bless the hearing and the reading of the word. Ketsalido. Tigi Jetsakasa, Kehiropete Petepelukasa, Mapetem ho Nipusutukaza, Kekrie Kamasato Hipo Jehovah. Ketherü, Mu Zapuzaye Pete Mvie, Zabu Zapuzaye Silije, Ketherü Pete Gofakelo Silije, Diekepu, Dori, Tisozake Zivibu Behikotsa. Hyogo Kerüsuo, Lalerdi Kephrü, Kerüsuo Bakele, Hakohala, Kethodie, Zewe. Nipu no Mumezidi, Hyogo Geller Khedi, Thekha Tsali. Hyogo Mhojunu, Kejoke Pumame Pfhe. Mesamba Zati Zolimota Ketsme Pfhe. Nzok Reli Keviyieü Liezietsu Motea Ketsme Pfhe. Hekelle Kemedokori. Krüta Khedi Pudi Seconary, Krüta Shiro, gave me Kokamal Hatayaka, Temi Mepfhüo, Yhome, Dun Hiri, Kejoke Mus, Hiri to Zotio, Nipuno, Hiko Mumen Hidi, Hiko Kejoke Muhakoha, Vapi Hikotse, Hiko, Shiro, Hiko, Tsegedia Tosa, Hiko Kalutsaka Masaka Mazasidi, Yebu.
Kezoge mum hakoha no husamoli gedio no hiko petego tse perhi peko sasakeli useliche. Kekipu hiko nkichayawe che do mengudi keler kegi teja ker krukasichi. Temi kekra vordi kepekro di kershum hato tsunu zoshiri vorli mogada temi kekrabawe. Humye ketsuga nutsudi ketsuki konorityo. Home ubauz nuri bagada, Kechakechü ubauz no bagada temike graba. Home revervese umato ununuko tsudi, Jedo vor kepekoli mogada temike grabawe. Shizo shirijipu no hakohagiri, Jasa kehuraputuri no hikobu puti bavuda hose Kerüsuo bevokeli siji. Temike gra ukitiki nunu. Heko kehuchiaho ha mehodi Kerüsuo no batieru nipu no sokosa girin teja kasije betego bu potiger kra ke vi ha sidi teja kasa mukele sije je do Kerüsuo hanu Tsali zaputsu seke tumye giri jasaje u feri seke jivisa u Tsali koginu yebu her tsakasa Yetseper hipe kosakelie teja kasiji. Ke husega tauzo shiri dibuno potseper hipe kosa. Pubunu, poshipu poidi medoke metudi. Kerüsuo ti honu. Hiko kruhi, hiko chatabie. Kerüsuo mato betego tsukhilige vijabi potseji. Jedo, nke toger hidie, sevordi prabie hiko zeka zakasa katolese prakasenye giri jasaji. Unye prakasa hakohabu hiko petego ratsaka sagelisa hiko nutseper hipe kosagelisa sachedi gichaya shironipu je donga toger hidie sevordi hiko petsosudio keba Shürhovinuo shiri nipu no pukrisje wo pugetuko dodzuvke vor hakoha nipu pubu tefudi Hiko ratsaka sasa hiko petego ki hiko bu kepuko nunu was apuko ginu hiko super hipoko sali ki vi teja kapie botsje botsaka tefu siji gichaya ni bushiro nke huki tsaka jivigasa ketsoka jivigasa nyepu ke jiviko sovordi ketsoka sa hakoha girin teja kasa shiro here kehu no Tsali no here Krüta tsaka taniri nipuno nigi japi sakeli usiliche heko sunuwo missionary sakedio luki hakikedio temir hume vordi kepekole mode luki haki chauzeno nzapu sakedula nipuno kehuraputuri ukosetule ko super hipekosetule Ketephrü kapye kotsa ki jahano do pichako ko tsebe utersedi ubuno kehurapuri nzayula umato ko tsikripe nzaputse pezakele sije yekoche do mengude kelerke no tejaka sakape yekotsa yeko nune tsepeni pakrasa yeko busidi che botiba vodahano yeko bun kinu ke vor tejakope yeko ke chukelisele sidi nipu Lakapano teje huleko hosudi lapakeli metsupre hujedi yekehu chehanoha tereno wotalake zo semmedo ke view ke mitsudi jedi ke lageli Jishu Christa za se chayawe amen Je ugo kesedi Ketherü katolese prakatsatiu gerde Jedo go katolese prelegatiuro Mathi thetha kusoku pununu kerekenye Mathi thetha kusoku pununu kerekenye Putzagi tubegaba Johan mie zulukefu kepatha Sadiki go Johan mie zulukefu vor Judea Rahau nunu mie petha disie. Tiedze Isaiah Kesiu mie po zepu disie mie po Rahau nunu shekwedi
Nieko Nipu cha Keselici, Pua Chako Tse Kemezelie, Isi Ketio Feu Se Puozo Sida. Sagi Temyeko Jerusalem nu Judea Kidzepe Tenu Mu Jordan Merhieko Nunu Pukivor. Deri Puo Pharisiko Mu Sadukimie Kekra Zulupfatio Vorkeze Ngudze Puo Ukoki Nieko Prieleve Seyeko Supunie Niekobu Nupfe Niegi Pirtio Keze Nunu Tali Nusaga. Siro Hiri Abraham Nyozo Iketse Putio Lehiche Kekrila Mone Anyeko Ki Pusatio Ukepenyofe Ketshe Hako Ginu Abraham Nyonyo Pelhusalie Vizo. Awe Niebu Tenu Ke Dilie Ke Tuola Zenunu Nye Zulu Kagasezo Deri Asie Vorkazu We Akizako Apuo Piku Pierilie Samo Pue Kemasarufu Nu Muminunu Zulupie Nieko Tsetio Puo Lihere Puo Jenuba Mu Puo Siu He Kemasawa Puatio Sidi Puo Lhakopie Telhakinu Kengulitio Deri Puo Sabeko We Pie Metalie Kalo Minunu Tewatio Je Mase Nipu Tsetio Vorkabago Kengulitio Jedo Chalie Tsaketago Tefugo Kroto.
kengu kili wala ugo Thekha Tsali di Ketshe Tsali Tsali do. Bazhakese Jehova Tselie Kidzekeluko Protseche Digikori Protselie Amen. Pray la lervi. Tsali no Kephrü ke zeko pfhe je Kepsie ke zhe dibie ngo office assistant enoli ke ni he konyo zhe. Puti ki vi haulao ke penyo fa pejewe, ase ke pesisa ke to koliro, ke mesaki ya tsakilie. Rede jakere dinhe, Dr. Seyet Satuo Solo, mu enoli, odong lemla unye ki ya tsalie, uke huzano ke nisedi unye pesisa ya siro, nye vorbaro nye pejiri vapo shetasje. Nye peje bala lewi. Rede jakere pengunhe eno rokungulie kire mu enoli ketholenyo unye ke mesaki ya tselie uke huzano ke nise unyeri pesisa ya siro nye vorbaro nye pejiri vapo shetasje. Nye peje bala lewi. Siro chiri ke mesaki ya tsudio ke ze eno tejasevilie satse eno videshelie satse mu enoli chavinyo satse unyenyo mu eli jisekrinyo yaoju leid ketulhulie line yaoju mu enoli sane yaoju unyenyo va rade jamais venhe Teheshe ke bapo ki nko ke huki nunu ke mesaki ya tsutoje nye ke pele me kobu nye ke chanu ki krunye vara kraba siro vordi zaputi haunu ke pe kroche di nye ko pete ko ki umeje me losi yawe Chedo eno Krüosazo assistant pastor mu Krüsarako Vo konora Baptist ke hu tiche kribudi hepengo niunu zaputsede ke chanu ugo varagrabaje. Tiche kribudi mepfhüo pengu. Akejo. Sashe krede ke hutuo ke bau sedi ke krola sje. Rede jamais fait pour kise ke bakera. Rede jamais fait pour kise ke bakera. Tie ukehu pedetse prate ke vor eno Keviyieü Mepfhüo nipu jenu relide. Tie teheshe ke ba pogi poke krunye ko Dr. Ruokuosazo satsa pastor bu mezasatio ke chatiki ki kru varakraba siro nyetsili ki vimye petevo ki kru khoyasje di chasaya thetha liro Mepfhüo elder college ki. Chedo Kerüsuo Jesu Christa pie ukela ke liutsili di zelu Kephrü zaputsetio ba sala ke hutsi ki lishe nye ko bu tsili ki vimye badi ke ze zaputsese ke tsa chasiyawe telano ugo ke ni Christmas mu
tiche ke sa ke huchie tsepi ke bao redeja me fe se te heshie ke baseki phatho che ko se de da dio ke pthao ke ja ke tio belho associate pastor bu ni pu die se ke za se dio hazali ro white gift service ke zela phakengu ke le ko se di samerenyo ko mu ke tsa ke chimi ko va pidio sala nie ke chat sabadi u ke penyo va ni rotse ke se ko se di vor ni pu za puritsa mo ke chanuri ke khoya che di pete ko kesia redeja me fe dieza ri ke teheshe ke basegi ke hudio Christmas Eve enolivi pretunyo sorie associate pastor bu ni pu diese ke zasa mo ni pu jadu ke ni Christmas redeja me fe pengu puti kise ke bakera enoli ke tosenyo associate pastor bu ni pu diese ke zasa dewe phathochie hakolari chabadi peteko vordi ke niti haunu ke pekroche di peteko kiese dewe ni ko peje Jedo Kerüsuo nipu kesivipie dukese enoli menyo senyo tsika mu enoli vizolenyo michio. Jie japu kenyebu keshe sodi puti sela ledio. Keriu thetha pfhe enoli Keviyieü Liezietsu mu zeko mu sachie uko jedo nipu diesevor uko zeka zasa ketephe enoli Shürhovinuo uko Kethu puti sela ledio.
Jesu Christa uko peter hakilio zano ke nisedi pete ke luse yawe puti ke vi hao ala pumare mo nipu ki ameje melodi nipu teje chakria ameje melobadi che doshia ni kom hozno thawe nipu ke krie abunu theka cho pulia thotsavor shora uke pe u the premier mi pupo ke cha theja go sedi Thekha Tsali Mepfhüo lietse aki kruzedi Mepfhüo lietse anivor jewe ke pelemi ko pete tejese moro tsomo keta sedi kazasewe Christmas Allah Christmas vordi unhichuki lero Christmas ti vor lero ufini kasa ketse ke krie ke vingulie mo bahuri cake icing cake tia ketse sukora kradi unnidi tichie Ketsi Christmas febaya. Deri ke peleno nipu arhakilie. Allah shekese su silye ketashe Christmas we ketsi ke krie feni ke vigo se ke baki meya separ keta su ko keta su lelie. Christmas vor lero hatsapu anu vor ya keta su lero ke jovakilie. Christmas Jesu Christa penyo vor ketsela a ke jovakilie supi avietsili ketsa sidi ketsachie ke ringulie keta su rakradi Christmas abu putsa punu pusenu lero a ke jovas keta a ke puma kola vordi a ke jovadi shikesa su rakralia jedo uko keziedi ke tholesenu ke jovakilie Zapu kinye nipu aretse ke basedi ke zasen di adodze se kortalewe. Ke tolese ke we no ke jova kilie me hovolero purhi ke kri ke tsunu nungulie mu bahuri uko predi hatsapu unu vorya ke tsuliro. Mi pua ke krke wala pua roshotse morsho ke ta bahuri levi mi ko lesunu rosho ke kri ke tse ke krabadi ngulie. Ke penyo femo temie dono ke pumala morimi po ke krke wala su tsike meze ke tono rosho tse morsho ke ta sidi u ke penyo fe ni tsela ke tse su ngulie mu ke puma ho ke tolese ke we ono ke puma ke ze vila ke lie reconciliation how tse ke tse pucha ke mi yo ngulie ke puma mi po how tse ke lie la pu ke jo nunu po Prisewa keta pobu kepuma subu pu pasamo keta suringulie kepuma kejo kepuma la kejo chakilie kejo vakewa hoginu kepenyomu fumu temie donu keze vilali keta tsike mezela kese suringulalie vordi ketolese kesaunu Greek median charizomai how zao no se parketa to deal graciously nguke meje no nguke meje sedi geretsekelie moritseke mezekewa nguke meje how parketa ngulie nguke meje lano mipua ke jova sekewa nguke meje lano tepu pfhe su shuwa keta mori mipua Hatse ke krke sela po pardon sese ke wa po ke jo vasa wa keta su ngulie. Ke tolesenu uko purpose su savoliro ngula kilie. Temiemu uke penyo vedonu ke perro ke tsahao ke pumalanu biete wade tsukho wade mu hao tse ke meze ke dola kunyo jie ko ginu papuri tselenze keta kunyo jibu ukor haleken zeketa haulanu Kristabu penyovo morsho keta ngulie pitor kiriu pu
bùa kere thetha kere Mepfhüo nhie bùa nhô có kinu ke ye ke vor ke Mepfhüo jore li kon nu Yirmiyan ke ta nhie siba mu Yirmiyan Liezietsu se ka zali ke vi rakatse mori suna semo deri putu Ketshe mori jewa ke mo te konyom he Ketshe jewa ke mo te konyom he Ketshe puama ke reto Krista jiuzo suna go sedi hapuri tsile kenzede kunyo tebie Rüsuo tsedi uke puma go vale kenzede deri Krista jiu rebbi keta pitor kiriu lesson ho ngulie ke jova ke lia ho we ki di se mor shodaga ke krila mona ke krake wa ho nunu u pe jose to keta mu haula ke puma jakra ni keta hau tsip hau pe zile ke to la u ko ke puma nunu ke jova ke lia se mor shoketa romi ko se mepfhüo se no romi ko soru mepfhüo se no ringulie romi ko se mepfhüo se no temie pete puma de mu uke penyo fe zayezo zole mode romi ko soru mepfhüo se no ke krila mona ke puma jakrai ke she sirik uke penyo fe unyepu Jesu Krista nunu metho khabie uke tsuwe ke tsache ke Rüsuo ke penyo fe ginu Krista ginu tsati kesu we pie u vie tsakile hanu ke jova ke le ngule ke tsa hawe u ke jova va dawa ke tsa vatismo ke ta sumo deri total forgiveness tsati sewa ke tsa hangulie efesa go pu athenienu pu ungu meje tor ke tsa nu pu je pie urhalie di u ke jo ke mu ko vasa we Krista le pie u vie tsile ke ta hanu u ke pu ma vati pie u tsewa ke ta ngulie ke jova ke lie hau pie u vie tsile ke ta nu ke penyo veze ke perro ke tsa hau nu lavorlie ke penyo fe upu tse we punyo nyogo tsedi keze ke peroba deri ke pumala hau tse ke krwade bi ke krwade deri hau restore tsela lekito tse ke mezla lekito hawe we u ke pumago pu prasa tse moda musunu nu redi ke lionu fellowship hau keze ke perro ke tse hau tse ke mezla leketa ngulie johan keriu puo tenye no deri po je no to ya ke ja tui deri po ke je no to ya ke ja tui weri ke je no luto ya ro we hunyo ze ke krotho ya munyo ji suje to ke puma pete no utse ke mesali ya we ke ze ke krotho to ke tse temie mu uke penyo fe donu levi temie mu temie donu levi hau ke perro ke tse ke mas ke ta ngulie se she ke jo va ke lie hau ginu uke jo pie fedi uto upe jo to ke tsa guilt ugi ba ke tsa hauri upe jo samo ke ta su ngulie ke penyo fe mu temie donu ke jo va ke tsa purhi kri ke ba ngulie ke penyo fe u ke jo vas ke ta pue rekrasa mode u ke penyo fe pu ke tse pue rekra mode mu u ke jo kim hi tsla bi u gi samo ke ta sungusa temie ze ke kri ke tsu liro temie ke jo va bi ke tse swade deri se shiri huni ho ke jo va wade siwari puti krobonu ke ze thiedzim helale mo ke ta mori puti Vakata suno hinye keze kenur hetule mo ketano keze vitule mo de chekatsori keze vile mo to de keza hunye ho kejo vawaden he deri relationship su tatsa keta temye mo temye donwe su ngusa deri ke penyo fe uko kejo vasaketa pue uko melunu nu uko bu uko pejo samo keta mu puri uko pejo samoketa ngulie johan kiriu puo Mepfhüo we uke pumago pu prasawa pue Kethodie vabie utsese mu utseke mesali tu obazo iti pukese haunu utseke mesagilionu u guilt u pejo ke bahori bamoketa ngulie
Jésus Christa penyo ki zahanu ke vor ngu ke meje se vor se de a ngu le se ke zlamo uko mi puri ngu se ke tamo deri Mepfhüo mu uko bu uko vietsile ke vi ke krie ngu ke meje su se di tie po uko ke jova se ke ta uko bu pie u vietsile ke za ngu le we Christa ginu ke jova ke le la ke pele mi po tsmor ke sho Christa pie uko pele ke soliro uko buri ki zinu ke bakiri hunyeho ke jova samor sho ke ta sungulie Jisu ke chado takese Mathi soru tepfhe no ngukilie bahuri vor kuso kere kinyinu siro he ke jova se he tje heri mi ke jogo vapie mi tseke watui Nipu uke jova se wade slaweri mi ke jova morsho de Deri Christa ke chado take su nuwe ubu mi ke jova rie morsho ke zerhipu nungulie he ke jova se he tje heri mi ke jova pie mi tseke watui mi ke jova se wade sla ake jori vaseje idi puke ba su rinungulie Christa ke chado take su nu uko haungulie se shekeri kuso kere die mu kere pingunuri ke krila mona nie mi ke krake wa vasami tse waro tigi ke ba ni puri ni ke jo vasani tdo siri ni ko mi ke jo vasami tse moliro ni ko puri ni ko ke jo vasani tslel ha ke jo va ke li hawe Mepfhüo ngulie smodi ngulie de uko deri we ke pele mi tse ke ta u mese po saba ke tsuliro we ki zenu ke ze ki Krüta Ketshe Vuchinyo Tsike Livi Rana Tsike Tsenu we hunyeho ke jovas liro ke penyo free u ke jovas do ke za pudienungulie Mathi kere thetha Mepfhüo sera penguno ki tu mi bo mi ke jovas me ke ta se divi ke sangulie pue punyipu pfhe ba shuliere da punyipu ki pu meje me losa Punyipu we puke jova sedi pupu pete va bi putsesa deri pose kito ke kripu e pupu feba pue punyipu puaraka ke krap ke basugo va bi putsa ke wa pue sur kramode sidi mi pupu fe ke ba o chadi mi ke de ke ba su silie sidi punyipu pupe jo ke ta ngulie diker kuso sera penguno Sito nye ke hupuri nye nunu nye sheze ziri mi ke jova zile ke moshe tigi ke ba apuri nye kogi sakim he tsuzodo idi devi ke sunu ngulie we mi ke jova seri moshe ke ta kizunu hau uko jaba ke tsa ke tole sunu kuso ke kranu ngulie we Jerry ke zedi kuso ke kri kroposa rakasenda We kidi ke jova se morsho daga ke krila mona Christa Thekha Tsali ke tala bua Thekha Tsali kruskinu uko ke jogo feledi shese rila sheledi ke tsache ke ripie uko tsadi uko bu uko nura unidi ke pelemie tsadi ushe ze feke ba ke tsache teja hobi uvie tsewe luk Mepfhüo sera dienuri suhungulia Kolosiko se keresenu ni ko hunye hogi tenu sekre ke zile mu hominye homigi panya taro ke jo vapie ke zje ni puwe ni ke jo va ke setui ni ri hunye ho ke jo vale morosho bizo ke zahawe ukobu tsene monne ke zu modadi tsese morsho ke da ke tolesenu uko chata sasewe Ke penyo fe u ke jova ke se lanu we mi ke jova morsho ke ta efesa ko die sera ke nyenuri sidi hunye hogi ti vi tenu menne mu u ke penyo fe Christa gi no va pie nyetse wa ke ta tui hunye ho ke jova pie tlie ke tolese no mo hovolira kuso tu te ke kra mu te ze ke kra ke jova ke lie Mu ke jova ke le ginu hatsa ke mezze ke le kepra zeba ke zitonu nu ko che do ke zedi Joseph je rakra ke sasne ba Kerikito sera kinye
nu se shiko provolero Joseph denguli do Joseph we Jacob nyo mi kere pu kru pue uke pe nyo fe pulam har do ketse hake kra pubunu hake kra ze ke se do hake kra rbi pu tse ke ba uko ngulie derim har hako tsi se ke do la pu tse pe ja se ke do la pubunu pun hi chu nu hake kra ze ke se ke da uko Joseph je provoro ngulie ba huri ler pu ki krunu Miki krimi mo deri puki krununu puziri kwa pungupie uro keba pungupie unimo keza sungulie kidi ukonimo daga ke krilamone pue pfhe kripfe kezela pfhe we pungupie puni pfeni kecha puje ki kri keze ba keze feni tsebie putsese sidi pue seledi puni sedi pie puziri ko pekie der puziri kwa ukoro keba kethole senungulie se she vordi ukoro keba donu hatse ukobu ukoro ko mu ukonimo ko keta oliro Joseph hope ma getsetiunu pue pum ho kinye pema pum ho nu ukoju tel ha krodo rutel pol ha krokelio shethada mu tel ha kroki kriko puziri ko krodo getsegwa su ke luda ke za ju po me chondo thamu ki kri kwa po ke lu ke ta ke ri ki tho sera thenye nungulie u kwa hatiki pungu metsda si the rewardi kinyunu pomho kinyunu ni ki kra mu themma ke ru po hu ke juri po ke lu ke ta tu the sera thenye khuso thepfe so kroki ko ngulie puti hanuwe uko pungupie uko roda di pusa ham hedi pujeri kwa pumhogo se uko kipusumu pungumetsa purodi dosho dor happy pugisa keta uko si pu uko e pudu kriwa doshe deri pujeri we pungupie punumejedi uko tejeli wa heje deri pukhabie tekhenu sawadi pubuzunu nu keshira kido uko Marhelie, deri puziro ruben liro, potekenu baliro avo pukelale di puzevo pupuz uko puzo wakitu pununu leba. Deri pubu sike monu ukoe putebie Egyptnu litomye krobo tu judo keze uko genus waketa uko ngulie. Hamhedi provoliro hake kraze kesede pubunu pue Potifar ki mi fe January te juda le ke vino ke penyo fe pokrihisa pobo sidi vo ke dietse ke bando mi mhotsa pulasa sidi pobuno sherdi temye ke me ye ke jami potsa faro kro ke jao tse ke za uko suringulie se she po faro pumho pe madi ponu ke meje ke batiuno pumho pe ma de rido de shi di sile mo ke batiuno ni puwe posem hatsala ke sa Mepfhüo luo tseze tenye Nile ro nu par deri te totoze tenye ri sata te totoze ko ke luo ko mejule ke ta pusa su puchao le ro ti je tenye uko ha ni se do ha ke kra retsele do deri ti je tenye pe krieda ke do suri sapi pu pe kiesa pu bu pum ha chao pusa se she ke kriuro telha pushi vese ke zeriba mu kropo pushi ba mo deri pushi ke bagamo ko ke krigo mejule ke ta pumho ke nye putsapu mu sulero tije tenye ukom ha ni se do ha vile do deri tije tenye pe kriere seda ke do puchatasa sidi uko bunu Egyptnu tije tenye ha vi ke bagi uko bum ha ke ngulie ha ko sidi ke ngulie sidi pekriti unuri uko kruhile kivi uko bu kengu kelie uko teze unu ngulie hati ununu uko puziri ko uko kananul huba pekri uvodi uko tsode uko hatzile kenze keta uko Egyptnu haba ketsa sidi chu pue tije ke krade siketela puziri ko pusimo deri pue uko silie uko sikilie no uko pue uko ngudi punusho piba ketsa pue pekredi kraba ketsa ketolese pusasa deri uko pusile modi vor pukiki thaketsa ngulie
Kereki to hidia penguno pue pubu uko puzeri ko bu pusikelie zengulie uko michedi pu uko petsu don he mori uko pugi ke krke wala pu uko pu kepu don he gezele deri pue apenyo vorleje a Joseph le anye ko shizeuli geza pue uko kiesa sidi uko bu pu penyo vorlie uko bu pu prida mo geza uko pugi dia thomo ketala pue kejo uko kejo jakra tsebe uko tseketa mori nu dosi ketsa puri pugi to mo ketsa ngulie pue uko bu miche mo ketsa suri sangulie se she pu puzeri ko kejo vasawade nyeko a uki penyo veme musa akidi nyeko gi akepulie to mo ketsa pu kelhu thela za puzeri ko ze uko keze vila kelia pu pitsavode pu shedali ro pu ungo kikim hedi pugi tsisi pu tsalapi uko tsada don hedi uko pukivo pu ketsa au kipenyo fememu akidi sikim hedi tsada uke penyo fem har helano hako petet savor so ketsa pu uko kejo vak seketa sungulie se she pu kejo vak se hawe puti polar bimo deri pue tiche ke kravorde pue ke penyo fe medo sidi punito keta uko ke jova wadi punito keta ke riki to he penguno Joseph puziri ko ke jova ke se hangulewe we la kipua Krista uke jova ke se kola nipu teje baya deri mie ugi zomo keta morim ha honu ugi ke krwalero wesoko rakrater refuto ketari dize keseya ke penyo vedino Mathi Kire thetha mepfhüo kinyino pitorwe mi pupugi ke jotsewalero ke pumatsewaro vakichu ke jova morshoga diketsosa vathenye dome diketso jiswe puki vathenye izumo deri va hethenye za thenye rije va ke crossje ke za su zannu puba pfhe ho we sidi mi ke jo va zmor sho ke za kunye puri mi va thenye ngi ke kro no va thenye ke jo va bie mi tje a ke krte idi puro no ke jo va bie tje di lo kere thenye di nuri pusowe ki de puri unremo unishi nipu ginu uchathakese nipu putipeteno ukejo vatu keta hausikilie kidepuri unuremo unishi keta rakrathawe uko Krista ginu unikilie ketheje nyiri nyidi makekra lekesa makekra medokesa vorlie ukikrula ukihula thithie vangulia keza hathokola nipu theje hulie hovor Krista penyo ki zahnu ke vorlari mi ke kra unni nipu theje di nipu zeke retseke ba pelewe Krista ginu ke jova ke lie ukori mi ke jova samor shaketa ngulewe uko ke pumeya keza urena vi mode uthemie vi mode mori hakekra putu modele ke tseke puya deri hakopetenu ke jova ke lie mu ke penyo fe ke khrio vorle daliro uko hakopusa moda dunhe ke tsa suri rakraya uke petami bu ke tsa miem hake shimie ke krami goliro ke hu bonuvowa ke prelidi u ke lego u ideas ko ke kridi ke preli tsawaya deri to paketunu ke jetes ke chip honye ho kelu hunye ho la unidi to padaya deri uko themilero ke hupunu keretseke bunu ke die jowalero se she kerets moto daya le ke za siketse puri pu ke ba rokrabawe mu ha uthori le ke za ke thosen he di leba themio ke le ke krilevi unu kerhemolevi deri saladi we hunye hogi uni moto da ke to chamozo ke zeri rakrake sathawe Putipuno, Voketa, Thekha Hoyo, Voketsiki, Uko, Gari, Kephrü Liezietsu, Krasisa, Dimapurno, Tinu Mepfhüo, Mebu,
bo tu kriwa ketse deri tuwa sidi thamoda di gari tada ketse je uko thekra hoyo wa keta ki kepusa teje soko sisa sibadi puti hoyoshe uko teje les chapinu buhuyo ponu tu parketse ki Krüsuo kowe jisu zanu kejo ketse mi kejo vasawa keta tu be badi ngusa ukolar redi kejo valhomi jezo deri Krista ke Khriesi Liezietsu sedi ki Krüa kejo vasawa de ho ketse tu be ba mo asuri rakradi jedo sedi ke za thawe Joseph pujeri ko buki ke kruke wala punu tsese to mode puai ke penyo fam haru nu to ketala ke penyo faze ke perro pe vito ketala puai punito de ke penyo faginu ukomi popo ketsa Krista penyo vor ke zati hauno nipu ke jova ke lie haungule di unni ke ba hau tsepe vi mu tsepti ke le ke do nipu mharha ki zinuri uko tsemor shoketa hunye ho kriko hunye ho ke jova ko ke zedi unni ko di puti hau pe voke ke tsedi mi popo ke tsa chela se yawe kinha ke toles ke prefer progese Mark Kire Puo Mepfhüo penguno sironye ko ki hup ki pori chato di shethaki leki homie gi ni ke mobaro vasa zwaleje si je ni pori ni ke jo ke mu ko vasa ni tdo Krista uko ke jo vasa ke ta unni di thini ni to di udo zcheje o ki ti ki nu ke tsoba o ke lu ke tsoba de muwe o ke pelenuri o ke tsoke sa ke zedi ki Krüta ke tsno ke ze sheze zrie ke tsa fu chinyo ke tsa ke hu po ke tsa mori teferna ke tsa nuri levi ke zedi ke penyo fu ke Krüo sedi hunye ho kriko hunye ho ngume je ko di ke penyo fu di bu ti ke le ke penyo fu bu jabi pete tsa sedi ke penyo fu ukola ke sa mu uko chatha ke sa khuso phrakilie ko ke pukilie ko ginu mi popo ke tsa thejangudi ke ze unni di theniti ha ko pe vo ke lie tsa thena ni pu di ko la ni pu pe jewe u ke pe ni fa pe jewe ha tsapo sabe ke pe sisa ke tiuro ugo ke ni Christmas he bagetyo so ha sedi ke pe sisa puti ha hanu petebu vi musorobadi vordi ugo ke ni Christmas nie ke ni hesa bagetyo so ha nu ke pe ko prenu ke tsa pastor we ke huzanu utsa per pete ke se we ugo Thekha Tsali ku hetata pengu Thekha Tsali ku hetata pengu tsalaledo putibie tsali krutanya tsalasedo Get
uke penyufa pejewe uko matoko tsikere de jedo Kerüsuo nipu Zaputsa pete peje siro vordi Tezangukilie utspremiko pete la Ketejebe uke penyufa tsaya uke penyufa Jabie utsakase uke riro hawa rego sebadi ubu vimus robadi vordi kekro togelela Ketejebe uke penyufa tsato je kezedi metsa katsale to muchido uke penyufa krokase kola Ketejebe uke penyufa tsase siro pudino urtsakile tsokwa sedi uke penyufa ze kerchaledi kehu tsikile tsaledo Kekrie kepenyufa bejiemu zatsewe nipo noche do bavdo tisoja ka sa hawari pe ko tsasadi hekobu nipo vimus rodi lavordi no hiko kekrie ko sedi inteje no hiko ke lunu japi hiko ke tsago lanu hekobu ke teji pense nipo no tisonye hiko go hiko chata Hikobu nze Kephrü morsho kete nunne pie hikotse si zia ketokola pejewe jedori nipu kepeleko lerdi nresho kele hawanu nipu no job pie hikotse se no hiko kruhise mono hiko regoze vordi hikobu puti hawanu ndie kesu tsokori rendala kele mo hiko rofuki tsara hiko tsepe nikele kola hiko keteji penchewe kepelemi kochi do vordi nresho kele hakola keteji pencheyamu no job pipie hiko mi pete tsakase hakola no nipo hiko nidi nipo keteji penche sir nipo hiko lavor ketyo tiko nori hiko bu kepelemi kezedi kepekroya ketsa hakoha ru munipo huniho ginu hiko kelhu hawa ri nipu tsepevi sakele tsele Dieco putipetenu hiko tsepenisa katsoko renadi nipu hiko kepelenuri tepfuko sadi nipu nzeke peroketsenu nipu hiko nidi kizahanuri no putiki chepopie hiko tsutushi hiko bu sekoha rekradi nipu ntejiemu lalu sekele tseleche ke kreke penufa peje torwe no tisoja ke vi hawa pi hiko tsakasedi hiko bu nipu tisoja hawari lanu pevodi ntejja ko nipu kaza mu nke krungu ke mejenu nipu bavdo hawari pevole nipu hiko ke perkolavo ko petepie pelesaya bahori ye keni Christmas ti hawa ye penyuti vorje ye mi petebu vimus robadi tedzake kupuribu vordi Ye mi puri ki kruno se zwa modi he kobu ke niti ha ko pevovoje ma peteri bien pelesia nke Kruomo ke meje nke ma sor for ko to bu he ko mi pupo ke tsa he ko tyo la hi ke ti no vogatyo petenu he ko gutu che di Jesus Christa he ko raglu zanu ke rupo jova ma ko chaswe amen